Кэбээйи улууһугар ветеринария управлениета нэһилиэктэргэ үгэс буолбут күһүҥҥү былааннаах үлэтин саҕалаата. Ол курдук ветеринардар ынах сүөһүттэн хаан ылаллар итиэннэ түбүркүлүөс ыарыыларын утары быһыы оҥороллор. Бу туһунан Туяра Кокарева материалыгар. Ветеринария управлениетын дааннайынан билигин Кэбээйи улууһугар 5700 ынах сүөһү баар. Күһүҥҥү идэһэ кэнниттэн сэтинньи ый бүтүүтэ ахсынньы саҥатыгар нэһилиэнньэ сүөһүтүн ахсаана чуолкайданыахтаах. Быйыл өрүс туруута хойутаан былааннаах ветеринарнай үлэлэр хойутаан саҕаланнылар. Управление үлэһиттэрэ хас да биригээдэ арахсан нэһилиэнньэлээх пууннарга тахсан сүөһүттэн хаан ылыытыгар уонна туберкулез ыарыыларын утары быһыы оҥоруутугар үлэлээтилэр. Билигин саамай улахан нэһилиэнньэлээх сүөһүтүн ахсаанынан инники күөҥҥэ сылдьар Кэбээйи нэһилиэгэр ветеринардар иккис күннэрэ. Нэһилиэккэ уопсайа 1600 төбө баарыттан 300-тэн тахса ынах сүөһүттэн хаан аналиһын ылбыттар. Лейкоз, бруцеллез сылга иккитэ ылабыт. Күһүн уонна саас. Бэһэ после обеда хаҕалаабыппыт. Пока үс сүүстэн тахарыллыбыт. Өссө даҕаны сэттэ сүүсчэ кэлэлэрбит буолуо. Статистика көрдөрөрүнэн ынах сүөһүгэ лейкоз, бруцеллез ыарыыларга балаһыанньа этэҥҥэ. Ити эрээри уһук сытар Сэбээн Күөл ыстаадаларыгар табаҕа бруцеллез ыарыы баара биллэр. Ынах сүөһүгэ пока благополучнайбыт улуус үрдүнэн. Былырыын биир неблагополучнай пунктаах этибит, лептоспироз диэн ыарыыга ону оздоровье оздоровье гыммыппыт. Билигин табаларбытыгар эрэ хаалла. Үс, үс неблагополучнай стадалаахпыт бруцеллезка именно. Ветеринарнай былааннаах үлэлэр Кэбээйи Мастаах Мукучу нэһилиэктэринэн түмүктэниэхтээх. Ынах сүөһүгэ табаҕа кутталлаах хаан уонна туберкулез ыарыылара инникитин тарҕамматтарын туһугар маннык хабааннаах сэрэтэр үлэлэр кэмигэр ыытыллаллара олус тоҕоостоох. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.